Coba. Nak kéngkén carané ngaé né, raga berpikir mana. Mula gumi Petulu nika mula gumi jeg antik. Semua masyarakaté idup ulian tain kokokan. Tai nyidang idup. Makanya ini tuh gedang buah selaga. Ada dan wah luar biasa. Makanya ngiring sareng-sareng mulat sarira napi malih niki perhelatan politik sudah semakin dekat, pemilihan gubernur dan wakil gubernur, pemilihan bupati, wakil bupati. Sira ja pilihan semeton sareng sami, pang tan ulian beda pilihan, iraga mayegan ngajak nyama. Niki ané alih. Niki nak sampun liu niki kasus-kasus mangkin sepak bola apa kasus pidana ada tahun-tahun, 4 tahun lalu nggak kurenan gadian gara-gara sepak bola. Mangkin Wayan Messi sampun istirahat karena Argentina kalah. Mangkin malih Brasil bermain dengan Costa Rica, bejebos jam 4 antara Petulu main dengan Pengosekan. Nggih, tiang abu Petulu mulih, Pengosekan ajak kurenan di rumah. Itu mau gosek-gosekan lah bejebos. Calonarang spesial bejebos itu. Maka niki suéca Ida Betara nyidang nang ugas-ugas niki buya ujang. Yang di rumah kanti nyemuh rangda. Wah, mandi sauna rangda. Wah, lucu, kena bek-bekan rangda sing nyidang melapan. Mangkin aget Ida niki, niki ciri raga di Bali niki nak luar biasa. Yén ngraosang gumi Bali jeg sing kena penyatuan. Maka leda iraga macem-macem di pura, apa buin iraga campak di kayangan, apa buin iraga macem-macem ngajak Ida Betara sing dadi. Iki ciri gumi tenget iki. Gumi Bali niki tenget sajan. Lampu bisa kijap-kijap. Oh. Lampu kijapan. Ini kok, kok, kok. Oh, oh. Nah, kayak itu. Oh, injek konslet tuh. Awas konslet, jung. Tahu, jek diki nak ngulur sukma niki, pergina diki, pergina cerdas-cerdas, karena sebelum pentas disekolahkan terlebih dahulu. Nang kelas khusus ya, Bro. Amat tuh. Di Petulu kan ngigel pergina di karantina di ruang kelas tuh. Diajarkan bagaimana mengenal nama-namanya pahlawan, kéngkén iraga mengenal nama-nama pemimpin negara. Makanya niki galah paling becik mangkin niki bénjang sampun dimulai pesta kesenian Bali. Tanggal 27 pesta demokrasi. Mari kita berpesta, mari kita bergembira dan jangan terlalu gontok-gontokan melihat perbedaan yang ada. Harus semangat. Makanya, ya wah, menyatuang niki yén satuang kurenan tiangé banyak makangan peteng né. Apa kapilih, Pak, nomor kuda, nyak nomor kuda, nyak sing gitu. Ibu nomor kuda gitu. Sing dadi, nah mula sing dadi orang-orang kuda. Menengken, pokoknya Bapak nomor moné pilih mana, yén sing Pak pilih nomor moné, yén kasing bang jatah, sing kéngkén, sing nyidang nyoblos nyi, nelen kacoblos, jatah lagi jujur-jujuran gitu. Oh, nak itu Pak selingkuh ada itu, sing dadi wong itu, nying orang dadi wong itu. Kita sastra, sastra orang. Buktiné ané ngelah toko bangunan, dasa ngelah mitra, makanya nyidang ngaé toko mitra 10. Dasa ngelah mitra, yén sia ngelah mitra, sing nyidang ngaé toko bangunan, karena ngelah mitra dasa, nyidang ngaé mitra 10. Maka di Bali niki nak sukses iraga. Pemain sepak bola di luar negeri legendaris nak Bali. Makanya iraga bersyukur nak Bali. Van Basten di Belanda tuh, Van Persie, Van Sempeng lah adine tuh. Orang-orang sukses tuh. Pocari Sweat, mari tiang nawang uling Petulu asliné né madué. Kakak beradik dua bersaudara, I Wayan Kari dan Madé Sweta. Akhirnya ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Kaliu sukses, makanya lagi yén dot sukses lan bareng-bareng, hidup kéngkén menghargai perbedaannya. Ada karena agama makin coba tuh satuang sing dadi, yén berlebihan nyatu kéweh. Nah, kena gumi ini makin terbalik, yén beda nak hidup nganggon konsep menawa Dharma Sastra, Dharma menjadikan pedoman, jani hidup nganggon parasara Dharma Sastra, sarung cén beneh cén belih. Cirén gumi suba sing kena bengadanin jani. Manusa suba mulai terbalik. Balik gumi ni. Oleh tiang ngubuh cicing, pidan di natah, jani di kamar. Bejoh balik. Pidan ni, "Bu, Bu, Bu, niki semir pok tiang, Bu." Kata ya, "Nang mriki dong, mriki dong." Semir. Melangah ini dong. Lebihan gaé to. Karena semir bedé lang. Bo selem bin buané bin ke salon. Bu, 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 yang kuris alis, alis ini siapa kuris? Kuris masih alis putih tuh bin. Yang kéto zaman jani. Ané bajang-bajang lén, bo selem boné putih né. Sudah kurenan dah, bo selem, putih mesti pirang béh. Mabanten di Galungan itu jahai, mabanten punyan-punyan bingin kalian gamang lah gitu. Sing nyak nu mesanggul bo gombrang, gombrang, gombrang. Kéngkén ja gamang ané pesu kayak gitu. Nak mabalik jani. Makanya yén to satuang gumi né mula butuh, pang sing cara nyaman jangan Tompel, iki jelema super butuh nih. Mangkin perlu dijane ampun uning niki Tompel mangkin sampun dados balian. Sira madué sungkan, terus hubungi Tompel, dibi ampun nrima pasien 18, 19 mati. Kayang ané ada mati, coba pikir. Jelagun polone, Pel. Ada, Pak? Ring penabuh, tulisan. Makenyem sih, makenyem. Kumis Jalaluddin sih. Dadabang, dadabang, meledak. Dadabang, dadabang. Siapa tuh? Oh, meledak nih. Iya, mau kena suara. Sing kéto carané. Oh, kéto carané. Ulang, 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 ulang. Pangin video judang. Bungut nak ngepang, bunguté mana nyidang? Sentimen di cang, ha? Hah? Pasang pedih ling ibi nih. Argentina Woi! Kalah. Dah opi belum? Argentina kalah 3-0. Kisip lain pengo. Argentina kalah. Kalah. Masa cuma jangan di menang di. Di itu Argentina menang 3-0 kalah lawan Kroasia tu.